Бәріне сәлем, менің атым Каспер. Бүгін біз стендовта қайтадан ойнаймыз. Білем, мен алдыңғы жолы стримді басып кеттім. Не, дұрыстап түсірмедім, өткен түсірмей қалдым. Енді білмеймін, келесі жексен білеме, сен білеме бір стрим болатын шар. Бірақ білмеймін. Жарайды. Не, бүгін біз... Командный бой, дядь. Не, не, будем занимаемся. Блин, не занимаемся. Командный бой, да? Арена. Будем занимаемся. Командный бой, да? YouTube видео не кое мы что-нибудь положим сейчас. Момент видео на монтаже меняем, снимем бе. Сунем типа уберем, бельгерим, сон да блин. Перед крик спецназа. Чё ты на хакере? Сторон ты дал сунем друзья с ними сики, я сейчас не дермен дикафон дропаю. Я, сосын келесі сенбі күні менен жаңа видео күтіндер. Мен ол жерде өзімнің досыммен Кипер 4-пен ойнаймын. Ол да түсіреді үйде. Сондықтан оған да қаланалына жазылыңдар. Не? Бұл не болды? Түсінбей қалды. Лежит, лежит. Все. Ай, тусаник. Тусаник, ремень делал с ФПС бомжатым. Всем бедом. Ремень делал с ФПС. Менде 60 FPS болады ол. Жарайды, бола берсін. Атпау маған. Yes. Бір. Жақсы, қанша менде? 8 килл, жақсы. Жақсы, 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 жарайды. Көрмей алдым. Ай, өтеді ма жерден. Бұл жақсы. Басылмай жатыр. Қанша екен? 17. Фраг, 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 фраг. Қайда фрагтар? Түн, шыршатты түн өзіп өзім.
қайдан? Құрылысын. Вот везет. Ой, не надо, блин. Вот, блин, шашатыр. Чекил. Жақсы, мен бірінші орынмын, достар. Қанша мен алам, қойын көрейік. Он жақсы. Ескін алмай жатырмын, да. Басқа қабырайық. Привет, достар, не. Я просто уже только кешірінде мен ондай дауысты шығармаған үшін. Кебір кезде мен әлде оқиын, сондықтан кешіріндер. Кейм ұстай тезірек болушы. Тез, не деген болсақ. Жақсы. Мен даусын азайту керек. Не, мынау мен на мен. Сіздер әдіне оларға көрсетем. Ой. А неге разминка өтпей жатыр? Достар, учителер сияқты ғой, мына жерден шығып кетейік. Біздің видео 10-15 минут сияқты болатын сияқты ғой.
Қайтадан трейдинг аутсайдын жақсы. Тут. Қана енді керек. Оған 40-тан ойнаймын. Өте жаман бопты. Я кім жақсы көреді М40 айтындаршы маған. Эй. Достар, кешіріндер. Естен бір шығып кетті, кешіріндер. Лак. Қой. Достар, қалай жақсы жарқы біз. Білмеймін. Қазір қапас мен яғанша. Не дұрыс тап интернет ұстамай. Енді ше. Өгілмей жатыр. Балам бұл кетті достар. Қалайым жүр дұрыс тап нәрсені бір. Қайтам ұшау жатырмалар, достар. Лап, несіндай. Несіндай лап. Бірінші раунд жақсы болды ғой. Лак, пен ойна өте сүйін. Жарайды. Болды бұл жүрден аңдайды алу. Болды. Немен шашаттым бар. Сұларға көшеттіңіз. Ааа.
Дорогие друзья, біздің видео бітетін сияқты. Бітем деп қалдым. Абы жеңілеміз. Аз бы сосын өрде анай көп адам күшті ойнайды. Жарайды. 28 кил достар. Бәрі жақсы. Бүгін біз стендовта командный бой деген ойынды ойнадық. Көрек қаншамаған не? Сервер береді. 8 жақсы. Достар, сендермен қостасамын. Сенбі күні немесе жексенбі күнгі. Жексенбіде әрине стрим болмайтын шығар әлі болама білмеймін. Бірақ сенбі күні күтіндер менен видеоға кеземін. Өзінің кепер тұсымен ойнаймын. Ал қазір барлығымен қоштасамын. Сау болыңдар.